Croeso i ganllaw Grŵp Cartrefi Cymunedol Canon Taf a'r gyllid a'r help sydd ar gael i chi. Os ydych chi'n poeni am arian, cysylltwch am Money Matters i gael cyngor rhad ac am ddim, di-duedd ac un i un ar arian, fuddsoddiadau, cyfleustodau, iechyd a llesiant. Gall Money Matters wneud yn siŵr eich bod yn cael yr holl fuddsoddiadau mae gennych hawl iddynt, awgrymu ffyrdd y gallwch gynyddu eich incwm, eich helpu i gynllunio eich cyllideb ac agor cyfrif banc a llawer mwy. Gall dyled fod yn achos straen mawr a gall rhoi pwysau ar fywyd teulu. Gall Money Matters eich helpu i ddatrys eich problemau dyled. Cysylltwch â ni i gael budd ein gwasanaeth cyfrinachol a rhad ac am ddim drwy'n ffonio ar 03 45 26 dim 26 33.